seh. Amen. A tlang sarihnak tiang, tutan hi a thusan ngaingai. Nubu Crusade program an neihmi ah a voikhatnak ah keimah hman i tel kho. Crusade kum hman neihmi ah zarhpi zan um bal lomi ah kan vun peh ṭhan le a um bal lomi pawl te hi kan vun tuah hna i, hi zong hi Pathian rianṭuannak le Pathian thawng lawng si, Pathian lawng in sunparnak co ko seh. Amen. A zan sarihnak tiang a ra chuak khomi kan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei. Le nihin, tuzan a donghnak zan a si bantukin, zei kan ti lai? Atu nai kha kan chairperson nih, kan pastor pa nih a kan relpiakmi le tuzan ih ka vun i tinhmi hi ai lo ngaimi hi Thiang Thlarau rianṭuannak si. Hallelujah. Amen. Kan i hnih ciami lo. Sinain a kan hmangtu hi Thiang Thlarau pakhat lawng si caah ai khat ko cu. Hallelujah. Amen. Le tuzan cu a donghnak zan si caah tlawmpal te a zan khatnak in, kan van zohmi pawl kha a tlangkawm a thawk in kan van zoh ṭhan hna lai. Mic cu zeitin ko? Hello. Oh, hiti cu tunai hla sak lio ah khan hiti ding in cu kan thei sai lo cu kha mic kha ṭha te thing a ṭha. Ka hrin ṭhan kan herh pinah Khrih ah sersiam ṭhan le tharchuah kan herh. A cheu cu kan i hrin ṭhan ah khan kan i din. Kar kan hlang ti lo. Kar a hlangmi pawl khi kan zoh hna i kar hlang ve lo in a thiam in kan thiam tawn. Le zeiruangah dah tharchuah kan herh? Kan hrin ṭhan a herhnak kong cu chim hau ti lo, zeiruangah dah cun Khrih Jesuh Khrih nih a aupi pengmi si. Nicodemus sin zongah khan na hrin ṭhan a hau a ti. Jesuh nih hrin ṭhanmi kong kha a chim. Cucu hrin ṭhan cu na si, cun mi fapa ka caah a thi timi ka nunnak, ka sining a dihlak, Bawipa, nangmah kan zum kan bochan ti Pathian sinah a rianṭuannak le a thisen rianṭuannak a kan tlanhnak kong thei i nunfian i khamh i fian kha kan hrin ṭhan kan timi cu si. Cucu Jesuh nih a ti lengmangmi thil a si. Kan hrin ṭhan pinah kan hrin ṭhan a herh timi lawng si ti lo cucu. Kan hrin ṭhan a herh pinah ti sang maw? Khrih ah si. A dang ah si lo, Satan ah si lo, pumsa duhnak ah si lo, mah nuamnak ah si lo, mah duh paoh in khuasaknak ah si lo, Khrih ah si. A cheu cu kan pianthar hnu ah kan i nuamnak ke ah kan i nuam. Cucu khoikhat ah na ṭhang, na pumsa duhnak ah na ṭhang i Satan duhnak ah na ṭhang. Cucaah khoikhat ah na um, Pathian siannak ah na um cu. Cucaah kan i ṭhial lo tukmi hi nu nih Pathian kan hmuh tawn khawh lonak a ruang ding a si. Ṭhial kan hmang lo, umnak ṭhing ah kan i nuam peng. Abraham cu Bawipa aw theih bak ah zeitik hmanh ah Ur khua ah thluachuah kan pek lai a ti lo, chuahtak a ti, Bawipa aw a thei, chuahtak ko. Bawipa aw na thei, na chuahtak a hau cu. Bawipa aw thei i kar a hlang lomi hi Pathian mi hmanh ah ahohmanh an um lo, kar an hlang dih. Asinain kar a hlang lomi cu Pathian mi hmanh an si ve lo. Pathian mi an si ve lo. Aho na si? Mirum pa. Jesuh nih a auh. Jesuh nih a sawm. Jesuh aw a thei. Asinain a zul lo. Mirum pa nih Jesuh a zul lo, Bawipa aw sawmnak a thei ko nain a zul lo, kar a hlang lo. Micheu cu kan thei nain kanmah duhnak ah kan kal. Ho na si? Jonah. Jonah kha Bawipa aw a thei si lo mei? Bawipa fialmi rian a hngalh. Bawipa aw fiang tein a theih ko nain, Nineveh ah na kal lai timi Bawipa aw kha Nineveh ah kal loin amah duhnak Tarsis lei ah kal. Cucaah Bawipa aw theih lawng hi a za lo. Kan theihmi nunpi a hau. timi kha i tharchuah a hau. Nifatin te nun rem, nifatin te nun kha mer. Khoika na mer? Pathian duhnak lei ah nun mer. Ka sim chim duh cu Khrih ah nun sersiam. Ṭhan kan timi cu zan. Zan a si timi zan, thlarau thazaang caah rawl le thlarau ṭhannak caah rawl ka ti kha mu. Thlarau thazaang caah rawl cu kan theih kan ngaimi hna hi si, Baibal kan relmi hna si. Thlarau ṭhannak caah rawl cu zatlang nun ah cu na theihmi, na hngalhmi, thazaang na ngahmi, na va nunpi, na va dirpi tikah khan thlarau ṭhannak rawl cu si. Cucaah ṭhan timi a si. A theihnak tiang cu Satan zong a theih ko ka ti cang kha mu. Satan nih Pathian bia a theih ko. Baibal ca hi a luat in ngah dih. Kannih khau chok khoi kan a um ti si lo. Baibal ca a luat in ngah dih. Siangpahrang nih tette khan ni ah, ai bur khawh ah a ti maw? Pakhat zanlei, crusade tuah cuahmah lio ah zanlei nai 3 ah an rak au tiah. Khuachia nih tuah e. Khuachia nih tuah men rak ra. Ka va kal i ka zoh cu ihkhun cungah cun ei nih au ti khan aw dang khi chuak a ti. Ka zeizat nan um? A ti, 1000 kan um a ti. Amah pakhat nu chungah hin khuachia 1000 kan um a ti. 1000 man an a ṭha, koi ti Baibal ca a vun ni tak, vun ni kau ka e, Baibal ca a kau na tim, Baibal ca a kau na tim, ka thei dih. Na kau dingmi, na rel dingmi Baibal ca cu ka thei dih, an na ding ka mi si. Siangpahrang nih ka lam cang. Unva Satan nih Baibal ka thei dih ti, zeitin na ka tuah cang lai? Ka rel lai dingmi ka thei dih cang si. Zei na san lai lai? Thiang Thlarau bawmnak ah le ka nunnak ah a rami cu ti. Si Satan. Pathian bia na theih dih, Baibal ca na theih dih man. Sihmanhsehlaw kei cu ka theihmi kha ka nunpi a ti bak ah cun a hnu i ai tek. Nunpi timi kha a ṭih tuk. Satan nih Pathian bia theihnak a nunpi kho lo. Nunpi zong ngah lo. Siangpahrang nih Satan Nang cu theih lo na theih, kei cu ka theihmi kha ka nunpi ka ti bak ah khan a hnu lei ah ai tek ve. Nunpi ti bak kha a ṭih tuk. Nunpinak ah khin ṭhannak a um. I tharchuahnak cu ka khan. Minung i tharchuah haumi kan si. Automatic in, instinct in next kal man si. Saram he kan i lo lo. Pathian nih saram le minung a kan ser tikah hin dannak kan nei. Mah cucu saram cu cawn hau lo, instinct in a ser hna i phundang in cun saram pawl cu tharchuah a hau lo. Nuhrinnak bang in si khawhnak a pek hna. Saram cu a nu le pa an sining an thiammi kha a fa zong nih a thiam ve, a hlei in a thiam lo i a thiam lo hlei hoi lo. Next. Hmanthlak kan zoh lai. Kha. Khi ka lei khi saram nih khi bantuk va a bu maw, hi vate a bu tuah ding khi a nu nih a chim lo. Hitin va bu na ser lai, hitin, hitin na tuah lai, na hmur hi hitin na pakhat a chim lo. A chuahka in ai tel chihmi a thiamnak instinct ka ti a si. Saram cu instinct thiamnak a nei. Cawnpiak a hau lo. Hiti hin hiti nan sak lai timi kha pakhat na cawnpiak hau lo in a nu nih a hrinnak ah khan kha thiamnak kha a lulu in ai tel chih. Mah kha instinct ti si. A lulu in a thiammi. Next ah kan hman. Va phunphun an um i tahchunhnak ah bu an sermi aa dang cio i mupi nih a bu cu pithlung timi sparrow i a bu he an i lo lo. Bu an ser ning kha an i cawnpiak lo nain anmah le an sining ah khan ai tel chih. Next kan zoh ahcun kan hmuh lai. Okay. Mupi a bu cu mupi nih kha khi an tuah dih ko lai. Pithlung nih cun Pithlung a bu kha a tuah ko lai i ram chung i ummi vate khi mu. Kan ti, kan ti, kan ti. Siatha ko cun A tuan deuh i kan piahmi te kha kanmah Chin ah cun a tam ngai cu ram in bawng kan ti i Lai holh kan thei lo. Khikhi an thiam dih. Asinain thuromi khi bantuk bu tuah kha a thiam lo. Thuro cu thuro a bu te kha a thiam ve. Anmah pawl nih anmah nih an sining te an thiam cu Mirang nih instinct a ti. Next, minung cu a pa hi a holh thiam lomi, mifim lo, mihrut te si ko hmanh sehlaw, a fapa cu degree ngahmi si kho maw, si kho lo? A si kho. A pa hi a holh kho lomi si ko hmanh sehlaw, a fapa hi PhD a ngahmi si kho. A pa lo. Kha instinct kan si lo. Cucaah cun sersiam a haumi, tharchuah a haumi, i zuam a haumi, tuah a haumi kan si i, cu chungah cun Khrihfa mi a hleice in kan van ṭhatnak cu Thiang Thlarau bawmhnak in Khrih ah kan i tharchuah khawhnak hi si. Hallelujah! Zumlotu nih cu bantuk an nei lo. Cucaah a tawinak tein a thawk in kan zoh ṭhan lai. Next. Tuzan cu a thur thum in si mu. Minung cu cawn hau lo, sersiam. Minung cu cawn hau, sersiam hau, tharchuah hau ti kan si. Khoika dah kan i tharchuah lai ti ahcun Khrih ah kan i tharchuah lai. Zei ruangah dah Khrih ah cun kan i tharchuah cu a hau ti ahcun a tawi tein kan zoh lai ti kha si. Next kan si, hi cu tawi tein kha. Tawi tu cu a donghnak si caah a tawinak in kan thawk ṭhan lai, kan i fiannak hnga ding caah a thar rami zong kan um caah. Hoi hlah, cem ah hin Pathian uknak timi. Cu Pathian uknak timi cu Pathian duhnak pakhat tang ah a si. A dang zeihmanh um lo. Pathian nih duh deuhmi zong a nei lo, duh lo deuhmi zong a nei lo, thinhun hnawhmi zong a nei lo, rel lomi zong a nei lo i, zei a si le, khala pakhat, zong khat, phun khat, hmun khat, lungthin khat, Pathian uknak tang ah pakhat a si. Sinain cu chungah cun caan zeimawzat a rauh tikah next vun kal hmanh Lucifer nih lungdang a nei. Phun khat, zeihmanh ai ṭhen lomi, ri zong um lomi, rem lomi zong nei lomi, dawt deuhmi zong a nei lomi chungin khan Lucifer nih amah a sinak a lung a tling lo i, a si duhnak a nei i, cu a si duhnak cu Pathian hmunhma cuh kha a si. Amah a sinak cu ai dawh, a fim, a tling, a rum, khuaruahhar hmelchunhnak nei, a tling tuk ko. Nihin ah nangmah le keimah nih kan duhmi paoh a nei dih ko. Rum kan duh, a nei, Lucifer nih a rum. Lungvar mansung lawng te a nei. Dawh kan duh, dawhnak in a tling a ti. Fim kan duh, fimnak in a tling a ti. Zohchunh awk tlak a si a ti. Cun khuaruahhar hmelchunhnak a nei a ti. A tling dih. Nihin ah kan herhmi paoh kan duh kan timi a tling dih nain kha a sinak kha a duh lo. A si duhmi Pathian hmunhma cu kha ka bawi ṭhutdan ka chiah lai, cungnung bik bantuk ka si lai, Elohim ka si lai, mi cungah ka ṭhu lai, Pathian hmunhma cu kha a vun si tikah lungdang, Pathian nih a chiahmi ah lungtling loin lungdang a neih tikah cun Pathian nih na sual a ti i, pi in dan a pek. Pathian duhnak pakhat lawng a simi kha an chim cang. Cuti a si te cun Satan, Lucifer kha mu, kha sualnak a si duhmi a nei ruangah Pathian nih a ṭhawl tikah, nang cu keimah ka duhnak chungah na um ti lo. Na um kho ti lo. Cucaah cun Luka 10:12 ah khin Jesuh nih Satan cu nimtlau bantukin thlak a si le ṭhawl a si kha ka hmuh a ti. Jesuh nih chim maw? Jesuh nih chim a si. Ka hmuh a ti tikah ka kha Pathian duhnak chungah, Pathian hruainak chungah, Pathian lawmternak chungah na um kho ti lo i hika lei ah i um a ti i ri a tuah piak. Cucu le si te cu Pathian siannak nun a sian. Hi ka han um chung tiah nun a siat, a rauh hlan ah hell thlak dingmi. Nun a siat chung, pi hnin dan a pek chung, tatat tacun a pek chung. Pathian uknak tang ah pakhat si kho ti lo. Pathian ah ai chuah cang. Pathian uknak chungah zei pahnih ai chuah kan ti cun Pathian duh dingin a nungmi hmunhma ram le Pathian a thinhun hnawhmi Satan a umnak kha pahnih ai ṭhen. Cun next. Kha tikah Satan umnak lei kha Pathian siannak kan ti. Pathian siannak kan timi cu Kawl holh cun a luro le a khun ko. Ni khun piu ta. Ni khun piu ta. Ka fapa nih ka iPad i zoh a duh tuk. Ka fapa mi hi cu tong hlah. Thawngṭha chimnak ah ka hmang mi si, zeihmanh ka hmang lo. Camera ca zong ka hmang lo. Zei video ca zong ka hmang lo. Zei ca hmanh ah ka hmang lo. Ka siang lo mi si. Hihi ka sermon pawl na delete dih ahcun a ṭha lai lo. Zoh ka duh ko. Hmanthlak pakhat nih hman tiang pawl maw cun video khi praise and worship video pawl khi ka chiah cu. Zoh ka duh ko a ti. Zoh hlah ka ti zongah a duh lo i a zoh ka sian. Sinain keimah ka duhnak cu zoh hlah seh ti si. Sinain zoh ka sian mi si. A zoh ka sianmi kha ka duhnak si lo. Kan ko lo ne, hi bantukin Pathian a rei ṭhenmi cu Pathian siannak le Pathian duhnak. Mirang holh in special grace, Pathian siannak le duhnak le general grace timi Pathian siannak timi kha phun hnih ah vun i ṭhen. Cutikah next kan kal ahcun Adam le Evi ser hna. Next kan kal rih. Oh. Adam le Evi khi khoika dah a ser hna ti ahcun Pathian duhnak lei ah a ser hna. Pathian duhnak lei ah a ser hna i, hika ah Pathian nih a zohkhenh hna i, Pathian nih a kilven hna i, Pathian nih an herhmi paoh zeihmanh lulu lianlian in ṭau in a lak. Pathian nih a thuam hna, ningzahnak zong an thei lo. Sihmanhsehlaw, Pathian siannak lei ah a ummi Satan kha Pathian uknak tang ah a um vemi a si tikah Pathian nih kan lakah hihi um hnik ti an theihnak hnga ding caah thingkung in chiaṭha hngalhnak a ra lakter. A ruang cu chiaṭha hngalhnak thingkung ding cu Satan nih a sinak kha a ṭha lo, a chia ti, a si duhmi kha a ṭha ti, a sinak kha a chia ti caah chiaṭha cu Satan thinlung chung i a ummi kha a si. A ṭhami le ṭha lomi timi Adam le Evi cu a ṭha le ṭha lo timi an thei lo. Pathian nih a ṭha timi kha a ṭha an ti, a ṭha lo timi kha a ṭha lo an ti ve. Tahchunhnak ah, hihi a sen si. Si ma? A sen si ma? Oh, mah kha na tlaunak si. Tahchunhnak mu. Pathian nih Adam le Evi kha hi a sen si an ti, oh, a sen si an ti cun anmah lei in ruahnak a chuak lo. Pathian uknak tak, Pathian duhnak, Pathian a chimmi catlap rang ah ca kan ṭialmi bantuk khin catlap rangmi te khi pakhat le catlap a rangmi zeihmanh ca a ṭial lo bantuk a si. Sihmanhsehlaw Satan nih nan sinak hi i cinat hlah uh, a ti ve cang. Ha. Satan cu a thawk tein a sinak a lung a tling lomi si cu mu. A sinak a lung a tling lo i Pathian bantuk si kha a duh pengmi si. Minung vun ser hna i Pathian nih thawkkhummi Pathian thlarau a neimi an si tikah ziar a ngei cang. Nan sinak nan lungtling hlah uh, nan sinak hi ṭha lomi si. Hi nakin a ṭha deuhmi pei um cu thingthei hi ei hmanh. Hi nakin ṭha deuhmi na hngal lai, nai nuam tuk lai. Hlen ko hna. Nan sinak i cinat hlah uh. Amah bantuk te kha. Sinak i cinat lo mi si. A tawinak kan si, kan chim ahcun nan sinak nan lungtling hlah uh ti kha si. Sihmanhsehlaw Pathian nih tling khitkhet in ka zohnak ah um ko uh. Zianghman lungdang nei hlah uh law, si duh mi zong nei hlah uh tiah thingthei nan ei lai lo tiah a chim ko mi kha Satan nih hun tukforh tikah cun a ban i an ei. An hun ei tikah si duh mi thinlung te lawngte an khat cang i Pathian nih a sermi ning in an lung a tling kho lo tikah cun Pathian dotu an si cang. Mah sining lungtling lomi cu Pathian na sermi a ṭha lo tiah indirect in Pathian do a si. Fiang ma? Na thiam lo, na ka sermi a hmaan lo, na thil timi a ṭha lo, keimah ka tuahmi hi a ṭha lo ti cu Pathian do a si cu. Cucaah Pathian an doh ve cang caah an lungthin ah khan Satan i thinlung ah hmunhma a lak cu minung a ser tikah hin taksa thinlung thlarau a si i Pathian nih thlarau lawnglawng kha a hman i a thlarau lawnglawng a pehtlaih. Thinlung hi a ser ko nain install ding lomi computer a si. Sinain Satan nih Pathian hlanah a rannak in install a vun tuah i thinlung nih a cang ko. Mah sinak pakhat a lungtling in a lungtling lo. Tuah lo, si duhmi lawngte kan nei. Kha tikah mah sinak lungtling lomi cu Pathian a domi, Pathian nih hi na si a timi a duh lomi Pathian a domi si caah Pathian nih kha ka bia nan ngai ti lo cu te. Eden dum nih a ṭhawl hna maw, ṭhawl hna lo? Ṭhawl. Eden dum nih Pathian duhnak chungin Pathian siannak a ṭhawl. Pathian siannak ah hin Pathian duhnak pakhat hmanh um lo, Pathian nih fahter a um a si. Pathian duhnak lawng ah hin Pathian ai nuam, Pathian nih ṭawn a la, zeizong te ṭawn a la. Pathian siannak ah hin Pathian ai nuam lo, Pathian a lung lo. Minung cu Pathian lunglawmhnak ah sermi rak si ko hmanhsehlaw, Satan bia an ngai thingthei an ei tikah Pathian lungfahternak lei an i thial. An duh tawk lo zongah ṭhawl an si i vainam in vanmi nih an luh khawh lo ding an cawk cang ti kha Pathian duhnak chung an luh lo. Cucu Pathian duhnak luh khawhnak ding ahcun kha vainam kha tan a hau. Siat a hau. Vainam kha cit a hau i kha vainam kha a um lo pawl khan cun ei siseh thluahmah ding a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih cu vainam cu amah a nun bak in a va kal i a kan hrawhpiak. Ra lut cang u. Hallelujah. Cucu thisen rianṭuannak kan ti a tawinak in kan zoh u tang hi. Kha tikah Pathian siannak lei i a ummi kha Pathian duhnak lei ah luh khawhnak nawl kan nei ṭhan. Thiam ma? Luh khawhnak nawl kan nei ṭhan. Next kal. Oh, chirh ṭhan nai ta kha tlawmpal te. Pung khat kha ka chiah rih ruak ti ka chiah ti. Tiah hi tlawmpal te kan chim rih lai. Cucaah khi ka lei minung kha ṭhawl a va si ve tikah khan zei va si paoh ah Pathian uknak chungah a si. Kha Pathian uknak chungah Pathian duhnak le Pathian siannak ai ṭhenmi tu kha a si tikah, cu Pathian uknak chung a si tikah khi ka lei zong khi Pathian huhphennak tang ṭhiamṭhiam a si. Sihmanhsehlaw General Grace kan ding i Jesuh nih Matthai 5:25 thil ṭhalo tuahmi zong, thil ṭha tuahmi zong, a firmi zong, lihchimmi zong, miding zong, mi ṭha zong, mi ṭhalo zong, a rual tein Pathian nih a zoh ṭhiamṭhiam ko hna i Pathian siannak ah zeitikdah an tlau lai tiah, zeitikdah an kir lai tiah a zohkhenh ko, a buak tak i mi vialte a zohkhenh ko. Sihmanhsehlaw cucu Pathian siannak ah a um i General Grace ah a si, Jesuh nih chimmi a si. Matthai 5:45. Sihmanhsehlaw cu chungah cun Pathian ai nuam lo le hika leilung ah hin ra o law ti kha Jesuh nih a kan sawm. Cucaah cun Pathian duhnak lawnglawng ah Pathian ai nuam i Pathian siannak ah Pathian ai nuam. Pung pakhat um rua ka ti ka philh. Cucu zei a si ti ahcun Hi ka lei ah zan tin ra mi le nan thei lai. Zumtu le zumlotu kha khi ka lei ah. Khi ka lei ah cun zumlotu pakhat nih a lai ah khin deida um te cun zumtu si ko nain mah duh paoh in a nung rihmi kha khi Pathian siannak ṭhiamṭhiam ah um. Hi ka lei ah hi Khrih Thlarau nih a hruaimi nun in Pathian hmuhtonnak kan timi hi ka lei ah um. Khi ka lei ah um ti cun nun in Pathian hmuhtonnak um lo. A ruang cu amah duh salam in kar a hlang peng tikah Pathian zohkhenhnak tang a si hmanhsehla general grace tang a si, special grace tang a si lo. Cu tikah zumlotu a zohkhenhmi tluk fang lawng a zohkhenh hna. Cucu zei a si ti cun Egypt le Israel nih Egypt ram ah hmunkhat ah an ummi phun kha si khi ka lei ah. Khi ka lei siannak hin zumtu zong um kho i zumlotu zong um kho. Sinain khi ka lei ah cun zultu lawng um kho. Fiang ma? Khi ka lei ah hin zumtu zong um kho dih. Khrihfa tampi khi ka lei ah kan um ka ti lengmang mi a si. Tuzan hi phung pakhat te ka von thil deuh caah si, a thar ram caah si, nan i harh deuh lai si nain, zan tin ram caah si, nan thei tuk lai. Hi ka lei ah hin zumtu zong um i, zumlotu zong um. Egypt ram ah Israel mi an um bantuk. Sihmanhsehlaw Pathian nih Egypt ram ah Israel mi um peng kha a duh lo tikah nan chuak lai i keimah duhnak lei ah nan kal cang lai. Kanmah zong Pathian kan theih, Pathian dawtnak kan theih, Khrih Thlarau rianṭuannak kan theih, kan vun luat tikah luatnak kan hmuh, Khrih kan zumh tikah na umnak chin ah hin thluachuah kan pek lai kan timi si lo, na chuahtak lai ti kan si. Na duh lo, duh lo zongah na chuah lai. Zeiruangah cu na umnak chung i nangmah duhnak lawng te na hlan i kawh aw na thei lai lo. Israel mi pawl Egypt ram an um lioah Bawipa aw an thei lo. Bawipa aw an theih lo tikah khoika dah kar kan hlang lai timi an thei kho ti lo. Zeiruangah mah pumsa duhnak lawngte kar hlangnak ram a si tikah kha khan an i cia peng. Pathian nih kum 400 a tlin hnu ahcun za seh a ti i Moses hmangin a hruai hna. Cu Moses hmangin a hruai lio ah a donghnak i fater thihnak ahcun inn ka ba le inn ka tung ah thisen ka hmuh ahcun ka lanhtak lai a ti. Inn ka ba le inn ka tung i thisen ka hmuh lomi pohpoh cu ka lut lai i fa upa pohpoh ka thah hna lai. Cutikah cu tuu thi an khai i inn ka ba le inn ka tung ah vanmi zan ah a ra i a hmuhmi pohpoh cu a cungah a ding maw, a fel maw, sualnak a tuah maw, khe ai kah maw, che a ṭhu maw, zu a ding maw, nupa sualnak an tuah maw timi ka zoh lai lo. Thisen lawng ka zoh lai. Zei bantuk misual, anmah le anmah an i thah zongah inn chungah zu dingmi um maw timi ka zoh lai lo. Thisen lawng ka zoh lai. Kha. Cu ve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih Calvary Cross ah tar a si tikah nangmah na ding maw, na sual maw, na ṭha maw, che nai kah maw, zu na ding maw, game na celh maw, Facebook lawng na zoh maw, Bawipa na tlaihchan lo maw, pakhat hmanh kan zoh lai lo. Khrih thisen ka hmuh tikah nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna i nan tuahmi nan rak sinak siseh, nan pumsa in nan tuahmi siseh, hi sualnak vialte nan tuahmi hi Jesuh Khrih thisen ka hmuh tikah ka lanhtak dih cang, kan ngaihthiam cang hna, ti. Hallelujah. Amen. Zei bantuk na sual zongah ngaihthiam na si. Cun hrin ṭhan hnuah pehchih ka vun duh rihmi cu zei bantuk na sualnak tam hmanh sehlaw, hawhra bantuk ka ranter lai timi kha kan i tlaih peng i Egypt ram i inn ka ba i ka kum ah ka lanhtak timi zei bantuk a chungah kan sual le sual lo zoh lo timi kha Egypt ram i luatnak ah khan cun zei bantuk a sual maw sual lo ti zoh a si lo nain Egypt ram an vun chuah bak ahcun an nuncan ziaza zoh colh a si. Ka kha kan cawh sual lengmang. Khrihfa a simi nih kan cawh lengmang mi kha a pawi ngaingai. Pathian nih ziah nan ti ṭung, ngaihthiamnak hi khat mi si, zu na din zongah, kuak na zu zongah, sualnak na tuah zongah, lih na chim zongah, tangka hman lonak zongah ziah, na sualnak zei bantuk sual kan chim tung ti. A hmaan. Sihmanhsehlaw na zumh cang, okay. Pathian fa na si cang, okay. Na piangthar cang. Israel mi pawl kha kha an tuah i an chuah bak ahcun direct in an ziaza zoh colh. An thluachuah hmuhnak ding, hmailei kar an hmannak ding, Kanaan ram hi ni 40 hmanh kal a si lomi kha kum 40 an rauhnak cu an ziaza ruangah a si. Ziaza zoh cu a si. Cucaah na hmai ah Bawipa nih a chiahpiakmi thluachuah hi zeitik ah dah na ngah lai i, zeitik ah dah tling tein na hmuh lai i, zeitik ah dah an tinhpiakmi na co lai timi cu nangmah na zia, nangmah na Pathian nai bochannak, nangmah nih Pathian na tlaihchannak, nangmah nai pekchannak cungah ai hngatmi a si. Caah cu pei Izipt an chuah bak in a rauh hlan ah thla hnih bak ah nawl bia pek colh hna. A si kho ti lo hi pawl hi a ti. Thla hnih bak lawng a rau. Nawl bia pek colh hna. Nawl bia pek lo ahcun an sual le sual lo kha an i hngal kho ti lo. Ziangticun anmah le anmah nupa sualnak zong an tuah, a phunphun sualnak Pathian zei an rel ti lo tikah an sualnak hi an thei kho ti lo a ti. Nawl bia pek kho. An thil lei lo kan kir lai ti, Moses zei lo, manna le mi pe kan si ma ti. A phunphun an zai pek tikah cun Bawipa nih zeitik ah lung na tum lai tiah a zoh, a rul hna a cungter hna. Ti kha hna konter hna, a hlei hlei lo. An ra, an ra, kum 40 an rau. A donghnak an luh lai i mi ngiattu thla i an chimmi le bang cu Pathian a chim. Kan tei hna lai lo. Kir u sih, an bawkban ṭha tuk, an bala ṭha tuk, zeitindah kanmah cu kan tei khawh hna lai? An tisik an hnah ṭha, an rawl ei ṭha, kannih manna le minte lawng ei mi cu kan tei khawh hna lai lo, kir ko u sih, tiah Pathian a thinhung cang i, ziah Izipt ram in khuaruahhar in kan hruai hna. Ti nan duh ti kan pek hna, lung in ti ka chuahter, manna le minte kan pek peng hna. Cun chun ah minmei in, zan ah meicul in kan zohmi hna hi nan thei lo maw? A cucu maw kan tei lai lo nan ti? Cucaah cuti nan chim caah a ti. Ramcar chungah a chuakmi nan fale, kan fale hi sal ah an tlaih dih hna lai tiah nan timi nan fale lawng an lut lai i, nanmah upa cia in a kalmi vialte lakah cun Joshua le Kaleb lawng an lut lai. Tiah ti cun a thinhung tuk. Khuaruahharnak ka tuahmi a hmumi vialte pakhat hmanh an lut ti lai lo. Joshua le Kaleb lawng an lutter hna. Cucaah ka chim duhmi cu, kha kan pianthar hnu ah khan tharchuah a hau, ṭhan a hau, nunner a hau timi cu kha Izipt ram vun chuah hnu i nuncan ziaza a zoh colh ka ti bantuk khan na thluachuah hmuhnak ding, Bawipa tlang ahcun Bawipa nih a khan ko tiah na ti khawh ve nak ding le Pathian thil lianngan tuah khotu a sinak, khuaruahhar thil a tuah khotu a sinak cu nangmah cungah ai hngat cang. Nangmah nai pekchanhnak cungah ai hngatmi si cang. Nangmah Pathian na tlaihchanmi cungah ai hngatmi si cang. Cucaah khi ka lei ah um peng ti loin hi ka lei ah kal a hau tiah ka chim lengmangmi ka si. Thlacamnak kong he kan chim zongah mi pum i, ko lo ah, thlacamnak kong ah mi pum lo. Cun zumhnak karhnak kong a si zongah mi pum i, tuahsernak a si zongah mi pum i, thlarau thazaang phun hnih zongah mi pum i, kan i fiang nakhnga ding caah zan tin te kan i zuammi kha si cu. Then next kan hman lai. Minung cu Khrih ah hrin ṭhan i tharchuah i sersiam lo ahcun sining ding lo pi ah i chuah a fawite. Cucu Satan nih a kan hrawkmi a si. Tahchunhnak, next ah kal hmanh. Jesuh. Jesuh hi maw, Jesuh mipum, Jesuh hmanthlak hi a hmu balmi pa nih a rak suai i le Satan nih kan dahmi si lo. Pakhat hmanh nih hmuh bal loin kum thong mi hmanthlak tuanbia te um lai. Jesuh a thih hnu i kum 1000 hrawng a rauh hnu ti ah Jesuh le zultu hna hi pung kan suai lai, a ti. Paci a thiam tukmi pakhat ah Sibylle Berger Alfred an ṭial i an min pawl, a kum pawl kha ka vun i hngah ṭha ti lo a si. Hitin ka vun chim ko lai. Banci a thiam tukmi pa an hau i kha Jesuh na suai lai. Jesuh na suai lai mi a mui cu hi ti zohnak bakin a mithmai kha ai panh lai. Mi zaangfahnak thinlung a neimi mithmai si lai. Cun hiti zoh bak ai mi thinlung a dam lai. A mui kha ṭha tuk lai. Mi vialte nih hiti zohnak bakin mi tha dam tukmi mui te khi si lai. Cucu rak soi lai ti khuachung ah a vak i mi kha a zoh lai. Amah hi a mui bak hi Jesuh mui phun si lai ni, a mui ni, ai panh dan zong, a mit au dan zong, a hna zong ka zoh bak ai ka thinlung a dam. Cucaah cun amah hi siseh, a ṭhutter i a sual. Jesuh kha nangmah bantuk hi si ko lai, na mithmai le na thinlung le na ruahnak le zeizong vialte hi mi thinlung dam tuk. Cucaah cun Jesuh mui ai ah nangmah hi ka suai lai a ti. A suai, a suai, a suai, a suai, a suai, a ti. A dang pawl vun suai, vun suai, vun suai, a donghnak ah Judah Iskariot ka suai ding si cang. Cuti si ah Judah Iskariot ka si bantuk na ka suai lai. Judah Iskariot cu a mui na chia lai, mit tlang lai, ti kum lai, ti zohnak bak in tangka fir mi phun si lai. Mi khawk ti phun, a mui ka zoh an ka rem lo lai, ti phun kha na va kawl lai. Maw, bantuk mi si maw ka va kawl lai. A sam lai khi, khi pak mi maw, si maw. Khi hi ti zohnak hrimhrim in khin, lu sawm, mi ṭhalo bak, a mui cuang mi phun khin, tangka ei hmang mi phun maw. A thilnak biang. Ka kha si lai in cun suai lai ti. Khuachung ah bak in lu sawm khoi ka la nung la. Ho dah a mui chia. Ho dah zohnak bak in misual bak ai thei cang ti ne. A van zoh, van zoh, van zoh i. Bak ai seh. A kha zaangfah te ka zul la. Ka ci suai ka duh. Ti. A ṭhutter. A suai. A suai cuahmah lio ah khan, ka ci sayapa, ziang na ka au ṭhan? Ziang kan au bal maw? A luan ciami kum 3 ah pei Jesuh mui caah khan keimah na ka suai cu. Atu ah teh ziang na ka au ṭhan ve? A luan ciami kum 3 ah a mithmai tu a nung tukmi kha. Kum 3 vun rau cu damiah lu sum vun rau ke. Ka thinlung ah a rak cuang ngaingaimi cu Malaysia a rak phanmi kan tlangval pawl bantuk si ngai. An rak phan ka an nun ning. Inn lei ah cun khua pakhat ah cun i theih dih si ko. Zu zong ding ngam hlah. Voikhat te vun tong ah cun nu le pa nih theih colh dih, u le nau nih theih colh dih, pastor te nih ton duh lo, ton duh lo, khua pakhat nih kan i hmuh hna cu mu. Amah kha zu ding ti kha khoika ka ṭhut paoh ah theih khawh ding te nih kan i sum cu. Kan titsa hna ṭha cu, kan hnai hna panh cu. Malaysia kan vun phan cu, chimhrintu kan nei ti lo, nu le pa an nung ti lo. U le nau an nung ti lo. Pastor zei kan rel ti hna lo. Kan duh paoh in, kan duh caan ah kan ṭin, kan duhmi kam kan tuah. A donghnak ah cun tarawngsa kan i chuah. Kota Raya Laimi tarawngsa an um lo. Atu hi an nung ti hna lo. Na thawk khun, na thawk u. Malaysia ka rat lio ah cun Kota Raya Laimi tarawngsa an um lo. Zoh hna, zoh hna, hi Laimi an si, hi Laimi an si. Khoi, Laimi an si ahcun an holh ka ngai tuah lai, mi ka ngai, Lai holh ka ngai cu. An mui a rawk dih cang. Tutan ah kai lawm ngaingai mi cu, cia in Lianthawng an timi, ṭha lam ah i cang i, mi kutka hmai ah i cang i, dawr chung ah an luhter duh ti lo mi, palek nih an hmuh zongah, Hiti an ti, an tong duh ti lo, tlaih cu chim hlah, an tong hmanh khi an duh ti lo. Anih cu UN kan neih, neih lo, koi lo, an tlai, an tlai lo. An tong zong an duh lo. An hnu ah khan kan tong sila. Veranda ah operasi lio ah khan ka hawipa nih ka chim i, operasi lio ah khan hiti veranda an i tong cu palek pawl nih an tong duh lo ti. A rat ah khan hiti an ti, annih cu Muslim pawl cu khi bantuk tong hna lo cu. A thurhnawmmi si an ti, an tong duh ti lo. Tu ah camping a kai i a biakna le Pathian dawtnak a thei i kai lawm tuk. A piangthar hnu in ka lal dawr ah a lut cu ka lau. Lut hlah! Nangmah hi hika ih tawnmi na si, cun tangka halmi na si, kan dawr ah lut hlah, an ti. Cia in i San Mawng a pa kan timi a si lo le a piangthar cang maw? Ka ti kan hika hmai in ti lai lo, mi nan tangka hal ti lai lo. Zoh hi angki rang ai hruk, angki rang ai hruk timi cu angki rang ai hruk, a sam zong si ṭha te ai hruk, hi ti hna ai khual hi thiam te lutter ko u, a lut zongah a man tein ei ve lai, tangka an pe ve ko hna lai. Tangka den khi mi ṭha si cang. Zu ding ti lo, camping ah piangthar i atu hi mi ṭha te si cang, lutter cang ko. Kan duh lo hi pa cu khi kan dawr ah hi hna kan hmuh peng mi si. Kan dawr ei mi hna tangka hal hna, a caan ah kan ṭhawl kho lo, inn hmai ah hin lam ti tumtumnak ah in tawn mi si. Biak Thawng cu a ngaingai ahcun Cia in a rei thaw ahcun fel ngaimi si cu. Jesuh mui bantuk si cu. A donghnak ah cu zeidah a chuak? Sihmanhsehlaw Pathian a ṭha, atu ahcun Pathian nih a auh cang i, hallelujah. Hmete sihmanhsehlaw a donghnak ah Pathian nih nganpi a piakmi a comi si ko, a cangtu bawm hna. Le tutan Senthang camping ah biatak tein Pathian dawtnak a thei i, thaizan i follow up kan tuah lai cu zong cu na ra peng lai kan ti. Senthang follow up zong ah a ra peng i, zeitluk dah si tiah cun rian a ṭuannak in direct in Pathian bia ngai ah a ra, rawl ei lo. Kan i pumh dih 10 le cheu bu in rawl ei. Rawl ei ahcun ka tan ti lai lo ka ti. Rian i direct in biakinn ah a ra lengmang. Le ka chim duhmi cu minung thar kan i chuah lo ahcun zeidah na chuak lai? Satan pa nih, Satan cu maw zeitindah minung ka hrawh lai ti hi ai sawm peng a si. Cucaah Khrih ah lei ah na um ahcun na hawi na kong na rualchan vialte kha Pathian siannak tangah ummi lawngte an si tikah thlarau lei ka ṭhang lai timi cu a lian taktak lo a si kho lo, an hrawh kho. Cucaah Khrih ah thar i chuah lai. Zeitindah kan i chuah lai? Next kan kal lai. Cu nih a langhtermi cu minung hi sersiam a haumi kan sinak a si. Khrih ah sersiam kan herh. Cun next kan kal ṭhan lai. Minung sersiam thar chuah kan hau kan ti tikah zei bantuk minung hi dah Khrih ah thar an i chuah? Vawlei ṭha i a tlami thlaici lawng kha. Vawlei ṭha i a tlami thlaici cu zeitindah kan si khawh lai? Next kan kal lai, kan kal cang lai. Parable of the Sower. Cucu le si kan thlaici vorh bianabia kha a si. Jesuh nih a cheu cu lung ah a tla, a cheu cu lam ah a tla, a cheu cu hling lak ah a tla, a cheu cu vawlei ṭha ah a tla. Lung lak ah a tla timi cu tawngya kan tuah lio i lo kan thlo lio i thlaici kan vorhmi khi lunghno si lo mei, Laitlang le ding na fiang ngai ko khi lunghno a tlami kan ti si. Lam timi cu hika kan ti ah hi si lo. Khi kan lo in khat lei chak lei lo kalnak ding caah mi an kal lengmang nak ke kalnak lam te hi um si lo mei. Mi ke kan lam, kan lam, kan lam, kan lam ti a cak ding cang i mi awza a ṭha ti lomi le kan lam cang caah khan a beh. A cin lio kha kan lam, kan lam, kan lam mi kha a vun ro tikah cun a phak cang i vawlei ṭha si ti lo cu. Khi bantuk lam khi si mu. Lam kan ti tikah hi ka motor lam a hom a thlai ti lo lai lo cu. Lo chung i kan kal lengmang nak mi nih an chimnak ke lam kan pe khi. Na khi si. Hling cu i lo kan thlo i a kap ah hnawng kan buk mi hna si lo ne. Kha ah khan a vawlei kan thla i hling, hling hna mu. Ti a rak khirh mi kan vawlei ṭha cu lei kan ṭha a tla. Next kan kal lai. Vawlei thlaici cu vorhtu cu atu Pathian bia an theimi. Cun the seed cu Pathian bia kha thlaici kha a si mu. Cun the sower timi cu a ngaitu. Cucaah vawlei ṭha cu a ngaitu nangmah na si cang caah nangmah kha vawlei ṭha na si hau maw hau lo? Vawlei ṭha na si a hau tikah vawlei khi ṭha seh tiah Kan tuah lengmang si lo mei? Tahchunhnak ah, ce inn ah cun ṭhal ah khin ṭhunse kan thu. Ṭhunse kan thu i vawlei kha a cung le tang an let. Ni nih em tikah ni hi ni hawsa dah um cu. Ṭhal ah vawlei kha ṭhunse a ṭhun a cung le tang a letmi khi ṭhal ah thu can i vawlei khi a ṭha. Cunain ṭhal ah thu lo in ni nih kak lak in vawlei kha mu kak cikcek in a enmi kha a ṭha. Chim duhmi cu vawlei ṭha si tiah a phunphun in kanmah nih kan hmu. Cucaah atu ah hin vawlei ṭha na si cu a herh tukmi si. Cucu nangmah cungah aa hngatmi si. Hi zong hi pung in vun ṭhenṭhen a ngahmi si. Cunain ka rak tuah ti lo caah tha vah rawh. Hakha si, vawlei ṭha, zeitindah vawlei ṭha na si lai? Ta, next. Nangmah cungah a hmu ti, system, explain, form. Ralkap le mipi kan i dannak. Ralkap hi sikan an nei maw nei lo? An nei tuk. Ralkap pension pawl khi nupi an nei hnu zongah khin, ralkap pension tiang pi khi ihphah anmah tein bil peng, puan zong anmah tein bil peng, nupi nei zongah thil anmah tein i suk rih. Ya, a cun an pha, sikan an nei. Ralkap pawl, pension pawl sin um cu a fawi lo. Ya, cun pumha te an rak tuah peng cang mi si te kan an chim an pai sikan ṭha tuk. Nupi an nei zongah anmah te rual chung rih ti bantuk khi si. Keimah hi kum 35 ah nupi ka nei. Atu hi kum 40 ka si. Kum 35 nupi ka nei i cu hlan i ka khuat a tam tuk cu. Ka khuat lo vialte kha keimah tein ka thil ka bil, keimah tein ka daih, keimah tein ka sak peng tikah nupi ka nei hnu zongah atu tiang keimah tein ka thil kai tuah ko. Amah nih a tuahmi ka siarem ti lo. A thiam lo zong si lo, ka duh lo zong si lo, zeitin dik ka siarem ti lo. Khual ka tlawng lai te cu keimah tein kai sak dih nihin tiang. Amah belte hi ka ken lai, ka bil tiang. A bil. Thil sak, bek cung sak, keimah nih ka tuah dih. Cuticun zarhpi ni ah mi hi ka hruk lai, zarhpi ni cu a dongh ah sa, a tang ah ka chiah lai. Ti hrawng hna mu. Cun nikhat ni ah mi hi ka hruk lai cun a lak fawinak a cungah. Si, a si si te mi cu sikan kan nei cu. Zarhpi ni hruk ding kha a cung kan chiah ahcun a tang nih kan dawhnak khan a kir dih cang cu, ai let dih cang cu. Ti pawl kha kanmah nih ni zeizat dah kan cam lai i, ni zeizat dah, ni zeizat kan hruk lai timi kha zarh khat cam ning si ahcun hi ka herh, zarh hnihnak ka herh, cucu ka herh. Ani nih tuah kho ti lo ka kan tuk lai. Cucaah cun keimah tein kai tuah peng. Ka chim zongah a ngah lo khi pawl ka si. Sikan nei hna. Cu ve bantukin vawlei ṭha timi hi nangmah lei in khi mi si thua tuah na haumi na nunnak ah a tam tuk. Thiang Thlarau nih tuah dih lai ti hlah. Kung thu puruk ngah duh hi ca zoh lo amah ma. Thiang Thlarau nih man zoh piak lai. Tanghra kung thu puruk ngah duh hi rawl ul pek. A thla in rawl ul na hmu lai. Ca kan zoh lo ahcun kha kai khan ai lo ngaingai. Mi si thlua nangmah ah vawlei ṭha na sinak nih nangmah nih nai tuah hau timi kha chim duh si. Next. Cucaah sikan na neih hau. Form timi cu tahchunhnak ah vawlei ṭha na sinak dingah kar hlannak si mi hi. Vawlei ṭha na sinak dingah kar hlannak si. Form timi cu i thawknak a si. Chim duhmi cu biakhiahnak na nei. Zingka te ka tho lai na ti, zingka te na thomi kha form nai tuahmi si. Camping na kai lai na ti ahcun camping na phanmi kha form na tuahmi si. Biakinn na phanmi hi form na tuahmi si. Pathian bia i hrawmnak ah na kalmi hi form na tuahmi si. Cun inform timi ra le. Cucu zei si? Pathian bia theih. Atu hi Pathian bia maw na theih hmasa, biakinn ah maw na ra hmasa? Biakinn na ra hmasa i atu ka chimmi na theih khawh si lo men. Khi bantukin nangmah na pumpak hmun ah pakhatkhat rule na tuah hau. Vawlei ṭha na sinak dingah kan chimmi si maw tu hi? Vawlei ṭha, sikan nei, ralkap hmanh ah sikan nei ahcun Khrihfa ralkap kan si maw si lo? Mit hmuh khawh lomi ral do ding kan si, i timh bak hau cu. Bawipa tlang ahcun Bawipa nih khan ko te Abraham nih timi hi Pathian bia chungah timh ciammam in um pa si. I timh lo in, ruah lo pi in, tukawngpi ka hmuh ti si lo. Tinhmi ṭha tuk in mei la ai ken, thing ai ken, la a timhtuah, an ei hnga ding i a timh dih thil vialte a zalh dih. Timhtuahnak ṭha a neimi si Abraham. Timhtuahnak ṭha a neimi nih Bawipa tlang ah Bawipa nih khan ko an ti. Cu timhtuahnak cu Pathian bia kan theihmi kar kan hlangmi kha Pathian bia theihnak lawng in kanmah lei in Bawipa nih Pathian nih zei ti? James 4:8 ah rak ka naih uh law kan naih ve hna lai ti cu. Na naihnak ding ahcun zingkar te ka tho lai tiah form na tuah. Na thawng cang sikan na nei. Baibal ca na rel inform. Deform timi cu Baibal na relmi pakhat na nun ah rianṭuan cang. Lo maw? Nun kengkoinak hlan ah na sa thazaang na ngah. Nihin ah harnak cu kan har lo pi, Pathian thluachuah nih kan theih tikah kan nun a kengkoi si lo maw? Kha deform si. Pathian bia kan ngaih in kan nun a kengkoi tikah reform sersiamnak lei a kal cang. Aw, sersiam ka herhmi ve a tam tuk ve tiah Thiang Thlarau a um. Hi ta le sersiam ka herh ti. Transform timi cu kha na theih ding i na tuah na zulh tikah transform kha cu pawl a tuahmi cu vawlei ṭha a si. Vawlei ṭha hi amah tein a ra ve lo. Nangmah nih mi si le thluh te ya lo. Lo a lo si, auh le a puar hlan te ya lo. Sikan do ya lo. Kha, voikhat, voikhat ra lo, pakhat, pakhat ra lo na. Nangmah ah si, pakhat nak khi na tuah ding. Vawlei ṭha na si tak. Cun, second, Pathian bia. Pathian bia logos timi tiang cun Satan zong nih a kek dih ko na ti kha mu. Pathumnak cu rhema ah ai cang lai. Tuah lo kho lo nun a ra cang lai. Cu hnuah biakhiahnak he kar na hlang lai i a donghnak ahcun zatlang nun ah na dirpi, na nunpi ding a si. Hallelujah! Vawlei ṭha hi nangmah nih tuah, vawlei ṭha na sinak hi nangmah a biapi tuk. Nangmah a biapi tuk. Cucaah cun na kawl, hika kan tlangtar hi zoh hna. Pathian kha na kawl i, Pathian kawl cu thla na cam lai, Baibal na rel lai, biakinn na ra lai. Cucu le si nangmah nai fawmmi si. Cun pakhat, Johan cakuat pakhatnak 3:22. Amah nawl kha kan ngaih caah le a duhmi kan tuah caah kan halmi paoh kan hmuh. Hallelujah! Amen. Sinain step. Amah bia kha kan ngaih caah le Amah nawl, amah bia kha kan ngaih caah le a duhmi kha kan tuah caah kan i ngawm lo. Cucaah zan kha ni ka chimmi thlarau thazaang, thlarau zan thazaang cu amah bia kha kan ngaih caah le thlarau ṭhannak Pathian cu a duhnak kan tuah caah kan halmi paoh kan ngah timi cu Bawipa tlang ah cun Bawipa nih khan ko timi a si. Cu step cu hin ai lo thiam. Amah bia cu khoika ah nan ngaih? Biakinn ah, camping ah, crusade ah, asiloah devotion, Pathian caan na peknak ah, Pathian caan cu zeitindah na pek lai? Form na tuah lai, nangmah ah, nangmah ah ai thawk lai. Vawlei ṭha hi nangmah nih na tuah lai. Lung hna na si ahcun nangmah chambau. Hling hna na si ahcun nangmah chambau. Lam hna na si ahcun nangmah chambau. Nangmah nih na hluh hna. Biakinn the sower cu a ngaitu a si. Automatic in vawlei ṭha dah lai lo, lung ah dah lai lo. Pathian bia cu ti lo. Automatic in vawlei ṭha dah lai lo. Instinct kan si. si lo. Instinct kan si lo. Sersiam a herhmi, tharchuah a herhmi, ṭha vawlei ṭhatter a herhmi si. Saram bantuk kan si lo. Minung cu thusim kan si. Next. Khrihfa ralkap kan si maw si lo? Khrihfa ralkap mi hna kan domi cu mi in hmuh khawh lomi Satan ral si. Cucaah timhlamh ngaingai kan hau ve. Vawlei thlengtu kan si. Ralkap hmanh cu tuah ni timhlamh ahcun Khrihfa ralkap khi van le vawlei sertu Pathian ralkap. Ralkap dang in machine gun kan neih deuh si lo maw? Cucu a ka tho lai ni, machine gun kan neih ding si. Si lo maw? Si cu. Nangmah a biapi tuk ve. Next. Timhlamh lo cu hlawhtling lo i timhlamh cia si. Awi le ti, Benjamin Franklin. Timhlamh lo cu a ti. Hlawhtling lo ding i timhlamh cia bantuk a si. Cucaah cun kei cu Pathian bia na theih hnu in cun Thiang Thlarau bawmhnak in nangmah ah form na tuah ding. Pathian kha na kawl ding, biakinn kha na kawl ding, nangmah cu na thian i na din ahcun himi pathum tiang cu nangmah na si. Cu pathum hnu lawngah na caah aa hlau hrimhrim lai i a dingmi naa tinhnak cu a tlinter lai. Cun na thawknak cu hme hmanhsehlaw na donghnak cu a nem lai timi a hnulei pathum kha Pathian caah a hmailei pathum hi nangmah a si. Na zumh hnuah Pathian rak sa lo. Cucaah cun rak ka naih u law, kan naih ve hna lai. Kan va naih hmasa. Zeitindah kan naih lai? A hnu ka chimmi a si. Form, inform, deform, reform, transform. Next. Bia i hal ding. Kan nun ah zeidah sersiam ka herh? Ka tling cang ti um kho lo. Keimah zong kai sersiam peng ko. Tharchuah haumi ka si cu. A cung bik ka phan cang i kei nih hme ser ding kai hau ti lo timi a um kho ma? Keimah zong nih si ka si. Cucaah nangmah tein zeidah nai sersiam lai, zeidah nai tharchuah lai. Zudin maw na sersiam lai, din lo lei ah nai tharchuah lai. Kuak maw na thawn lai. Pathian duh lomi pohpoh zei ka ti, zamtak ko ka ti cang kha maw? Khrih ah zeidah ka tharchuah lai? Khrih ah ka nun hi hram a thlak awk cang maw? Zeitindah ka timhlamh lai? Tunai mi chimmi a si. Abraham nun i kan hmuhmi aa tumcawh Pathian kan timi khi Pathian bia chungah ṭha tein aa timhlamhmi pa a si. Pathian bia chungah ka biapi ngaingai ve maw? Pumsa lei zuamnak siseh, timhlamh kha ka chimmi si lo e. Ka lung ah a zummi pei kan si caah cu Thiang Thlarau bawmhnak thawngin nangmah he nangmah nih na form dingmi kha ka chim duhmi si. Next. Cucaah cun, zeitin, mitsur hrawng cu keimah hi ka si, a nge cu nangmah hi si. Ahohmanh ka chungah a um i, kei zong a chungah ka um ahcun, amah cu thei tampi a tlai khomi a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Khrih ah i peh. Kha ai pehmi lawng kha a tharchuah kho, a hninghno kho, a par tete a chuak kho, a thei a tlai kho. Cucaah pehtlaihnak ṭha ngei kha biapi ngaingai. Cucaah tuchun kha ka chim kha, a thi ding si ning law, ka fapa, ka nupi, ka chungle hi zeidah na cah lai tiah rak ka hal hna seh law, ka fapa kha na nu rak daw maw ka ti lai lo. Zu rak ding hlah maw ka ti lai lo, ka cah ding. Ka nupi zong kha na fale na va dawt hna, na zohkhenh hna lai. Thleidannak na nei lai lo, pakhat hmanh ka cah lai lo. Ka cah ding cu pakhat lo. A thi dingmi si ning law, bia pakhat te na cah ta hna, na cah duhmi maw ti le pakhat lo. Zeidah ka cah lai? Pathian he pehtlaihnak ṭha rak nei, mah lawng ka cah lai. A dang vialte cu chungah ai khumh dih. Pathian he pehtlaihnak ṭha neimi nih cun a nu a dawt lai. A innpa a dawt lai. A hawikom a dawt lai. Pathian a duh lai. Pathian a tlaihchan lai. Khrihfabu a bochan awk tlak si lai. A tlingmi a si lo, Malaysia ca lawng ah si lo, US ah cun day off cang ti um lo. Europe caah cun a herh ti lo, ai bak cu um lo. International a si. Khoika poh ah ai hmuikhun ca a simi, vawleicung poh ah a herhmi le kan herh cemmi Pathian i pehtlaihnak ṭha te kha si. A ngan a dangmi pehtlaihnak kha biapi. Cu chungah cun Pathian i bochannak, i thawknak kan chim vialte kha Pathian i pehtlaihnak ṭha te ah cun a tling dih a si. Cu chungah cun ai khumh dih. Next. Zeitin dah Khrih ah kan tha chuah lai? Kha van ti thluahmah cangmi cu kan chim cia si cang i thla kan cam lai. Ziangticun thlacamnak in Bawipa aw kan thei i Bawipa aw kan thei ahcun kar kan hlannak nih kan chim lai lo mei? Bawipa aw theihnak kong kan chim lai. Baibal kan rel lai. Nikhat ah pakhat ah Baibal rel lo i Pathian ka duh tuk ti cu a si kho lo. Nikhat ah pakhat ah Baibal rel lo i Jesuh ka dawt tuk ti cu a si kho lo. Ka zum lo. Cucaah nunnak ah i chim hmanh, nikhat ah voikhat ah Baibal cang rel lo ahcun kan tei ah ka neihmi Khrihfa sinak Pathian a hal lomi a si. David nih cun ti hal in kan hal lo te, nang cu na hal lo. Pathian na duh lo. Na nunnak ah Khrih nih an uk lo i rian an ṭuan lo ti na thiam. Cucaah khoika dah um? Pathian siannak te an um. Pathian siannak ummi cu Pathian nih special an zohkhenhmi na si ti lo. Zum lo tu a zohkhenhmi tluk lawng an zohmi na si cang. Ha? Cucaah vawlei ṭha kan sinak hi hi kan tuah. Thangṭhatnak hla Bawipa kan theih lo. Zumtu pawl an kawmnak kan ṭha. Kha vialte kha Khrih i tharchuahnak ah na pumpak in siseh, community in siseh, Khrihfabu in siseh, he tiah kar a si. Oh, next ka ko. Cucu vawlei ṭha ah tlak i thlaici a caan khat te ah ti a tlaimi cu an si. Next. Next. Hi a donghnak a si. Cucaah cun lam a kan dontu thil hmuahhmuah le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna uhsi law, vawlei ṭha le ding kan si khawh lai ti kha i zuam i mu. Hmai i kan i chiahmi tlik zuamnak kan i zuam uhsi. Jesuh kha fek tein zohchih uhsi. Amah cungah cun kan zumhnak a hram thawk in a dongh tiang a um. Hi fek tein i tlaih peng hna uhsi. Hallelujah. Amen. Dihlak ca Bawipa nih thluachuah pek ko seh. Amen.